Junta Forsa Polítika Aliadu Defende Direitu Demokrátiku, JFP-ADDD, lansa polítika apoia Kay Rala Xanana Gusmão no José Ramos Horta. Lansamentu ofisiál polítika husi Junta Forsa Polítika Aliadu Defende Direitu Demokrátiku hodi apoia Kay Rala Xanana Gusmão no José Ramos Horta ba eleisaun prezidensiál no Parlamentu Nasionál ne'e hala'o durante Konferénsia Nasionál, domingu loron 24 fulan Outubru tinan ne'e iha Dili. Lansamentu ne'e hetan apoiu liuhusi votasaun, rezultadu konferénsia 800 a favór, kontra zero no abstain zero. Razaun prinsipál apoiu Xanana no Ramos Horta ne'e tanba figura rua ne'e dedikadu no sai forsa alternativa dinámiku ne'ebé Estadu no povu Timor-Leste presiza. Nune'e bele kontribui no hadi'a prosesu dezenvolvimentu sosiál, kulturál, ekonomia no polítika Estadu no povu Timor-Leste nian. Junta Forsa Polítika Aliadu Defende Direitu Demokrátiku fiar katak kompoin hotu husi diferensa polítika sei apoiu mós Kay Rala Xanana Gusmão no Ramos Horta. Prezidente Konsellu Diretiva Nasionál JFP-ADDD, João Cardoso Fernandes hateten, Junta Forsa Polítika Aliadu Defende Direitu Demokrátiku fiar ba Kay Rala Xanana Gusmão no José Manuel Ramos Horta atu hamutuk prepara di'ak liután transjerasaun tinan 5 mai. Objetivu hatete katak ita atu apoiu maun-boot na'in-rua, maun-boot Xanana, maun-boot Horta, atu sira bele hamriik iha oin para ita la'o iha tinan 5 mai ne'e, pelumenus ita bele hadi'a tan ita-nia situasaun ne'e di'ak liután para jerasaun tuirmai, antes sira, jerasaun 75 sira deskansa, ita iha kondisaun di'ak para atu kontinua sira-nia obra. João Cardoso Fernandes mós reafirma, Junta Forsa la'ós partidu ida, maibé hanesan sosiedade ida, atu hadi'a prosesu harii Estadu no propoin kultura polítika harmonia. Ne'e devér, ema dehan devér konstitusionál. Hanesan ita sidadania, saida mak ita atu liuhusi Junta Forsa ne'e, ita tenke propoin kultura polítika ne'ebé mak harmonia, kultura ne'ebé mak ita bele dehan be peaceful, hakmatek. Ba ita ne'e la'ós problema sé mak atu forsa liu, sé mak atu boot liu. Ba ita devér ita-nian mak atu oinsá mehi ukun rasik an ne'e bele realiza iha ita-nia ukun an rasik. Aleinde ne'e, membru estrutura nasionál Jacinto Sufa mós hateten movimentu ne'e la'ós partidu polítika, maibé movimentu apoiu Xanana Gusmão no José Ramos Horta. Buka tempu atu tun ba iha Oekusi, hodi mobiliza ita-nia ema sira, kualkér husi partidu sé-sé de'it, tanba ne'e la'ós partidu, ne'e movimentu. Atu bolu ema hotu-hotu mai halibur iha fatin ne'e, iha asosiasaun ida-ne'e, atu apoiu maun-boot Xanana ho maun-boot Ramos Horta. Hafoin konferénsia dahuluk ne'e, aliadu forsa polítika sei kompleta estrutura nasionál to'o suku sira iha territóriu tomak. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post. Munisípiu Ainaro.